And the altars would have to be wrong. They bring my message in the sun. I had to tell them I am second to none. And I told about quantity, and it's true, either you're wrong or you're right. But if you're thinking about my baby, it don't matter if you're black or white. En ik ook een nacht, bereik je steen je lach. Jij leert voor mij. Jouw liefde is daar wat schijn. Waar je nog nooit in die nacht verdwijnt. Jij leert voor mij. When she walks